Tere, Karl-Johan Pehter, oled tagasi jalgpalliväljakul. Kui hea tunne see on, mis siis, et kontrollmäng, aga ma eeldan, et väga mõnus tunne. Jah, pigem kahetsed tunded praegu, et nagu kui sa tuled väljakule, meeskond on juba suures kaotusseisus ja siis lased veel kaks tükki taha. Et see on nagu selles mõttes, ütleme niimoodi, et tuju on pigem halb praegu. Aga räägi sellest emotsioonist, mis tunded üldse valdavad ühte väravahti, kui ta ei ole nii pikalt mängida saanud ja nüüd mängid ja ma saan aru, et tervis on sul korras. Tervis veel paraneb ja vorm paraneb ja et selles mõttes, et tööd on kõvasti teha veel. Et tore, et meil on võimalus siin nädalavahetusel soojas ruumis ja katuse all mängida, et Tartus seda sellised võimalusi igapäevaselt ei ole kahjuks. Sa juba mainisid, et tulid mängu ja lasid kaks sisse. Oli see põhjustatud üleüldisest teie meeskonna mängust või tunned sa aga ise, et natukene oleks saanud paremini tegutseda? Olid sa mingil määral ettevaatlik või sind ei häiri enam see õlatrauma, mis sul oli? Ei, kindlasti saab ise paremini tegutseda, et esiteks ma vaatan ise peeglisse ja siis me vaatame meeskonnaga koos üle, et mis meil nüüd nagu valesti läks. Et selles mõttes, et mõlema pidine probleem. Kui alguseni ei ole enam väga palju jäänud, siiski midagi on. Saad sa Tartu fännidele ja üldse Eesti jalgpallihuvilistele öelda, et oled esimeseks vooruks tagasi? Mina kindlasti soovin ja juba kohe, kui opil ära käisin, ütlesin, et selle nimel tööd teen. See on ikka veel praegu keeruline seda öelda, et kas nii ka läheb. Et seda otsustavad lõplikult treenerid, aga mina annan endast maksimumi. Kui Tammeka nendest talliturniiri mängudest kuidagi mingil määral rääkida, siis neli mängu, neli kaotust. On hästi palju noori ka teil mänginud, aga tundub, et üks peamine probleem on see rünnak ja väravate löömine. See nii olete nelja mänguga ainult ühe värava löönud, oled nõus? Jah, et probleemid algavad kindlasti tagant poolt, et kui me ei saa nagu alt mängu käima, siis on ründajatel väga raske, et selles mõttes, et tuleb alustada nii-öelda ABC-st ja algusest ja siis ma arvan, et me saame rünnaku ka käima, et tegelikult meil on head ründajad, ma usun, et hooajaks me saame ennast nagu käima. Ja tegelikult olete ju ka tugevate meeskondadega siin taliturniiril mänginud, et ongi raske. Selles mõttes, et kui sa tahad nagu jalkat mängida, siis siin ongi tugevad meeskonnad vastu, et mul on hea meel, et me mängime nagu Eesti parimatega, et ise ka ei tahaks nagu selles mõttes tahaks iga kord ennast proovile panna, et siis on nagu mõtled seda jalkat mängidega. Olgu, aitäh ja paran hästi. Aitäh.